Yahya Kemal üzerine güzel bir sunum, güzel bir söyleşide bulunacaklar. Bu çerçevede bizde böyle güzel bir mekanda ağırlayan her şeyden önce Tosun Kültür Müşavirimiz Sayın Serra Aydın hanımefendiye çok teşekkür ederim. Bununla birlikte programımızın akışıyla alakalı küçük bir bilgi vermek istedim. İlk önce müsaadenizle sizleri bir selamlama konuşması için davet etmek isterim. Arkasından bu Yahya Kemal'le medeni şairi Yahya Kemal üzerine bu sunumun küçük bir Fransızca özetine Sorbonne Üniversitesi Çağdaş Fransız Dili Edebiyatı öğrencisi, master öğrencisi Akgül arkadaşımızdan dinleyeceğiz. Bunun akabinde ise Sayın Hocamıza Yahya Kemal'in Paris hayatını da belki ihtiva eden derin böyle bir edebiyat sohbeti içerisinde dinlemeye gayret edeceğiz. Ben hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Sayın Serra Aydın hanımefendiyi bir selamlama konuşması için davet ediyorum. Biliyorsunuz Yunus Emre Enstitüsü ile beraber biz 2 yıldır yaklaşık binamızı birlikte paylaşıyoruz. Ortak faaliyetlerimiz de var gerçekleştirdiğimiz. Tabii ki Ahmet Bey'in kendi girişimleri de var. Bunlardan bir tanesi edebiyat sohbetleri. Bugün özellikle hocamızın misafir olması sebebiyle çok memnunuz. Yahya Kemal üzerine güzel bir akşam geçirmeyi diliyoruz. Size de bu fırsat için çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey. Hepinize keyifli bir akşam diliyorum. De son vrai nom, Ahmet Aga, il est né le 2 décembre 1884 à Skopje, dans l'actuelle Macédoine. D'un père Ibrahim et d'une mère Nakiye, il est très vite initié à l'éducation turco-islamique par sa mère, à qui il a été très attaché et grâce à qui il va montrer la preuve de son ascétisme après la mort de celle-ci, en priant tous les soirs pour son âme. Il commence l'école primaire donc dans sa ville d'origine en 1889 à Skopje. École primaire qui va finir avec quelques interruptions. Il va essayer de terminer le collège dans la même ville et ça ne va pas être possible. Donc il va être envoyé à Istanbul en avril 1902 pour finir le collège et ça va marquer sa séparation définitive avec sa famille. Donc ce lecteur assidu de la revue Serveti Fünun, littéralement Mémoire des sciences, il donc fervent lecteur de cette revue et à cette époque il voit la Turquie comme une sorte de cachot, un plongeon de jeunes à l'époque. Il va découvrir la France à travers des romans traduits. Les jeunes turcs, un parti nationaliste révolutionnaire et réformateur qui et donc Yahya Kemal les soutient dans un premier temps et il va développer une volonté de fuir vers Paris. C'est une volonté et un esprit qui est partagé par beaucoup de jeunes à l'époque, qui donc à laquelle il rend hommage dans plusieurs de ses poèmes, et notamment dans celui du 26 août 1922, où il parle de l'armée turque comme une tempête qui craque. Et sizlerle bu akşam burada olmaktan son derece mutluyum. İnşallah konuşma sonunda siz de aynı duygularla ayrılırsınız. Evet. Medeniyet şairi Yahya Kemal. Mehmet Niyazi ismiyle romanlar yazan Mehmet Niyazi Özdemir diye bir romancımız vardır. Onunla sık sık görüşürüz biz. Bu Plevne romanı, Çanakkale romanı, onun Yemen romanı Türkiye'de yayınlandı ve büyük ilgi gördü. Der ki Ziya Gökalp Türk ırkının şairidir. Mehmet Akif İslam şairidir. Yahya Kemal medeniyet şairidir. Yani arada ne fark var? Ziya Gökalp'in şiirlerini okuduğunuz zaman yani kafanızda veya işte hayalinizde Türk milleti canlanır. Böyle İslam öncesine doğru giden bir tarih. Akınlar, işte savaşlar, zaferler neyse. Mehmet Akif'i okuduğunuz zaman onun şiirlerinden
yani İslam'ı yücelten mısralar gelir. Yani biz Müslümanlığı tam manasıyla yaşasaydık bu durumlara düşmezdik fikrine erişirsiniz. Fikret de böyledir biraz. Tevfik Fikret. Yani Mehmet Akif ve Tevfik Fikret birbirine zıt görüşleri savunmuş gibi görünürler ama tarzları aynıdır. Şiir tarzları aynıdır. Yani insanlara fikir aşılamayı gaye edinen şiirler yazmışlardır. Bu çizgiye Nazım Hikmet'i de dahil edebilirsiniz. Necip Fazıl'ı da dahil edebilirsiniz. Bakın, farklı fikirlerde ama nasıl teknik olarak baktığınızda aynı çizgide buluşuyorlar. Onun için şairlere düşman olmamak lazım. Onları anlamaya çalışmak lazım. Yahya Kemal'in farkı ne? Yahya Kemal medeniyet şairi. Şurada Süleymaniye'de Bayram Sabahı şiirinden mısralar var. Burada bizim bilmediğimiz belki mehabetli kelimesi var. Heybetli demek olan. Bunun dışındaki bütün kelimeleri biliyoruz biz. Yahya Kemal'in başarısı günlük bilinen kelimelerden yüksek bir şiir kurabilmesidir. Nereden aldı bunu? Fransa'dan aldı. Fransa'ya geldiği zaman Fransız şairlerini okuyor, Latin şairlerini okuyor. Maria Heredia'dan çok etkileniyor. Maria Heredia'dan çok etkileniyor. Yani Baudelaire, Verlaine okuyor bunları. İşte eski hem de şiirin havasını veriyor. Burada öğrendiği şey şu, beyaz lisan. Latinlerin kullandığı beyaz lisan. Yani halkın anladığı kelimelerle ölümsüz mısralar verebilmek. Horace'ın galiba